Amasan hiche YouTube channel vejouse nabonun chibai. Tuhin, Mova in ipi tohgon nei ahidem ti topic mangchan chomcha houlim utin. Hichea ding hin, Art of War kitia Sun Tzu in ana sut. If you know your enemy and know yourself, you need not fear the result of 100 battles, ana tin. Nagalte, nagalmite dinmun nahetchetna, nang le nang dinmun nakihetchetna le, galbol, galkap ma ima kichat ding umpoi. Gal 100 kap jongle chun imacha kichat ding umpoi, ana tin. Hiche chungchona, tulaitah dinmun adeh in, tua, Kangpokpi area, Saikul area langa thilsoh ho, neocha cha thilsoh um lele ho, hiche ho a pat a ipi Mova pa apenna gam a hung hi ipi tohgon ahidem. Thil len jep khat abol kigot ahidem. Ahilouva le, tuchung Esante toh ikidou, ikiboi u hi, phat lemchang vea ipi ham khat, eiho ihat lou laitah u, dammo, um lai vei tobang a i um laitah uva hi, ama pan thil bol nom khat, sotpia, phat sotpia pat a ana lunggel, thil khat ahin bol got ahidem ti chomcha kikum utin. Hichea ding chun, tua, kahung houlimna ding hile, hitia, thugu veve uva, thugu kho tinten, thugu sangtah ho hilou ding hin. Vetsahna dingin, army sunga thugu information ho hi, chili chinga ina kikhen thei in khatna hin, top secret akitin. Top secret, abana secret, abana confidential, abana restricted, abana adang restricted lou sese unclassified ahitan. Tua hi, ihung kihoulimna diu, hiche top secret, secret ho hi eipao a ipi ti het ding ham ti halkhat, hilchetna hin ning katin. Example in, atekahna dingin, pasal khat, jinei dinga kikhamsa, cha kiomsa, ima jouse fix ta, in um hen lang. Hichepa chun, ajineina ding date ho, ima jouse kifix sa pa chun, agu in dongma khat ganei le. Nungah khat toh gakingai hen lang, dongma ganei tale. Hiche khu top secret ahin. Ipi jeh a top secret ham itile. Hiche dongma nei a kihet ngei ngei a le. A inkote boi ding. Amani kikah, akichen ding lhon boi ding. Thil tamtah boi thei ding. Hiche khu top secret ahin. Anoija secret khu ipi ahidem tile. Hiche, jinei dinga um pa chun, nungah ahe le, nungah ahe le, kiti le, hiche khu secret. Hichea pat a jong kichenna boi thei veve. Ahivanga a degree chu top secret sanga halkhat nem jep. Secret noiya confidential, ipi hung hidem tile. Confidential chu amapa hi nungah helin avale le, kholai vale le ji. Hitile hiche chu confidential. Abanin, amapa hi nungah ho toh kihou le le ji. Nungah ho houpi nom jep e, tile khun hiche khu restricted. Abana, a last na, avana mi ho toh itile kihou le le, tile hiche chu unclassified. Kho talou. Hiche chu hin, tua ihung kihoulimna diu hile, restricted level. Restricted level a ihung kihoulim diu hintin. Ajeh chu confidential, secret le top secret ho chu, closed door a bou kisei ji. Na hiche YouTube social media chom chom a hi, hiche ho kisei ngai lou hin. Ahinla, restricted level a jong hi, het thei tamtah um ji ahin. Vetsahna dingin restricted umna jeh chu, keiman hiche YouTube channel chungchon a kahin sei chu, eimi ho, adia, eimi le sa ho, imi inam ho, het ding dena jal a kahin sei hin. Hinla ithem khat a, Esante eipao hi, Kukeni te eipao hi, ana um uva, ana het u jongle, hitia khu boi behseh lou. Nungah ho houpi mei mei hina. Ahel hilou, akingaipi hilou, ti dan a la ding hintin. Tua ihin sei diu chu hile. Tuchung, Mova pa in apenna khu ahung visit. Hiche hung visit a chun ipi ipi thilsoh um am. Hiche masanga chu ipi ipi thilsoh um am. Aban le, ahung visit lai tah chu ipi ipi abol u ham, ipi ipi kihoulhahna anei uvam, ti ho khu ahin. Amasapen in, tua hi, Mova pa hi, akum tam ahitan, a-o jong asoh jou tapon, hijeh hin, amahon, ato Kilonser atiuvin, Prime Minister ti dan hin. Amapa thakhel dingin, ama mi le sa mama, Ukhrul mi mama, VS Atem, tipa chu, namdetna ana nei tauvin. Itiham khat na, Mova pa in umlouna khat anei a, himona khat anei a le, ahi ding sa chu, hitia, akoi u, ready a akoi u, namdetna kinei sa ahitan. Ale VS Atem hi koi ham, tile. Ama hi, Indo-Naga peace talk laiya, NSCN-IM a army chief ana hi. Kum 10 tobang army chief ana tu ahin. Amapa hi, China a training la jong ana jao, China a kum 3 lang jen ana um khat jong ahin. Lekha jong them ahin. Hicho bana Kukite thetna nasatah nei mihem khat jong ahi ti jong, source chom chom a pat a mu thei ahin. Tu chunga ama hi, aman VS Atem in media ho koma ahin seina, Kukiten Churachandpur a movement adel uva le full support ahin, adang sese vang Naga gam ahi atin. Hiche asei akhatvei na hitapon. Tamvei ana sei hitan. Eimite adia Kangpokpi, Saikul area lang, Churachandpur district a umlou sese hi, refugee ahilouva le Naga gam a cheng dan a ina koi jing u ahin. Ahile tu chunga hi halkhat eiho weakness, eiho hatlou dan ahin het phat uva. Hatlou dan kati chu, asante toh kidou lai tah, gal maphu jing ihi lai tah uva. Amaho lang side attention ihapi jou lou diu ti tobang agel jeh uva hi, igam u hi claim, na, igam u hi claim ahin bol pan u hitan. Tuhin, Chassad gam langa ipi thilsoh um am ti heuvin, Chassad te gam a lampi akibol in, hiche masang lai jep chun, asante gal kipat masang lai jep jong chun, khatvei ana kihal lha in, power show na, power show abol nau khat jong ahin. Abanin hiche Kangpokpi area langa jong, Naga tribe chom chom hon hitin gam le go thu in hitin eikinahpi uvin, eikiboipi uvin. Tua, Churachandpur Lamka lang le Kangpokpi lang kijop mana lampi inei ho jong, hicho kisan jong isuboi uvin. Thil tamtah hitin ahung umin. Hicho a panin VS Atem in media te koma thu tamtah aseiyin. Ama thusei la melchih thei khat chu ipi ham. Ama hi VS Atem hi Muivah in umlouna khat hin nei ta nge nge hen lang, apanmun hin lo le Muivah toh kikhehna umlou ding. Akikhehna umlouna bana, hiche Mova pa sang jong eiho chunga hem chu che ding tobang ahin. Ajeh chu ama hin ana seina, Kukite hi hiche British hon amaho, hitia tax la louna dinga amaho thalhenga galkap dinga ahin pui uva. Mun chom chom a hitia amanchah u hin. 1914 a, leiset kidoupi khatna ahung um a chun, Kukite hi ana che nom tapouvin, masanga British te toh ana kihou thei hijongleu, ana che nom tapouvin, Naga te chu 2000 lang ana che doh uvin France langa. Hinla, Kukite ache nom lou jeh uvin, British te toh ahung kidou uvin, hiche British te toh akidou chun, Kukite hin British te dou sangin Naga te joh adou uve, tia hi ingo ahin. Hiche ama kamcheng nge nge hin. Amaho hi, okay, nite hi, thil, hitia historical evidence um be louva, thu asei uva, ami asa teu hitia hi atil set louva, eiho chunga hi, phuba la nomna lunggel muchi atu ahin. Hicho hi, IM lamkai ho a pat a jong, thengtah, clear tah a hethei in aum jingin. Tua VS Atem in aseina chun, Kukite hin British te dou louvin, Naga te ahin douvin, kho tamtah halin, mihem jong, aja aja in ithat nin, ti hin hitin asei jin. Ale hicho aseina, asei, abana, igam u, amaho gam nei hi pouve, hitia British in ahin dop lutna hitia keiho gam a chensah hi bouve ti ho ahin sei ho le, tua eimite chenna i hat lou jep jep nau mun ho ol cha cha, ol cha cha claim ahin bol ho hi maban le ipi propaganda nei, anei u ipi ahi dem ti hi thu tai gel le mu pai lep jeng thei khat in aumin. Hinla hiche ka sei banga hiche YouTube channel hi jeh a chu restricted level, nungah ho toh kihou e ti level mei mei a isei u hin. Abanin amahon framework agreement ana nei u chu kum 9 lang jen ana hitan, imacha ache lha thei pon, nung bek ma bek umlou in itin aum den in, aman RSS ho ngohna nei jin. RSS ho jeh a hitan, hichan a amahon oppose abol jeh a, amaban kiche thei lou ahi ti khat aumin. Abanin, hiche bana, eimite in vet dan hi, a Prime Minister pau, ti ding hitan na, incoming Prime Minister pan hitobang lunggel anei thei a le, adang hon, ama sanga eiho noisena, musitna in nei diu ti hetsa hin. Tua hi India context a hetsa hin, Modi in asei sei chu, yes, hi jeng. Hiche tobang a hi, IM sunga jong, a toh kilon sir, a Prime Minister paun alunggel gel chu, hiche organization lunggel ahi jeng in. Hiche hi aman, eimite amasapen a, i ngona, Japan gal lai a British te dou louva, British te sanga Naga te dou jo ti khat, i ngona khat aumin, abanin tua Indian Army in mancha in nei uva, Naga te i dou uva nasatah a, Naga te khu kidou a, hitia Naga te jong dou jou talou ti ding ham, pang jou talou va, negotiating table a hung uva, ceasefire ahin nei u. Sovereignty, sovereign independent country demand ho, Kuki ten Indian Army te ana kithopi jeh uva, tua under Indian Constitution noija settlement nei ding tobang a dinmun a ahung um u ti vel hi apohnat mama hin, hiche hi alunghanna jouseu, apohnatna jouseu, agallelna jouseu hi Kuki te hung kingo jeng ahitan. Hijeh chun ama hi atoh kilon sir ahin tu ni ni le ipi ham khat um ding ham. Um tei ding dinmun a mu thei dan khat in aumin. Thil hi huimut louvin thingna aling poi na. Kap louvin lonli along poi kiti tobang khat aumin. Hicho hi tua hi indicators galbol ji, tia study ji ana hina do, kana hina dola kamu dan khat tia kahin sei hin. Abanin Army Chief u, NSCN-IM te Army Chief Anthony Ningkhan Shimray jong tukum kichai le retire ding ahitan. Ama retire le Honreisang Sadang kitipa amapan adinmun alo ding hin. Ningkhan Shimray jong Ukhrul mi mama, Honreisang jong Ukhrul mi mama ahiuvin. Ahile, eimite chunga Ukhrul politics chu hung lut veve ding. Masanga lut sanga tua hi hung halut jo ding ahi ti jong het jing angai jin. Hiche IM lamkai hi alubo penpen, apenpen te ho hi Ukhrul a hi teitei jiu hin. Muivah jong Ukhrul, Atem jong Ukhrul, Shimray jong Ukhrul, Sadang jong Ukhrul. Ukhrul mi in driver hina an tua, Kukite lou lai a hung lhai lut ding ti dan deu gari khat ahin, hiche chu pilvang angai mama jing in ahi. Ahile tuhin amahon i gamteu i duchat dan u, i chenna mun u, i chenna mun ho, amaho gam ahi. Eimite hi hitia acheng meimei, bahar a pia cheng tobang ahilou le, ipu ipa khang lai uva mun khat a kicheng a, phat chomkhat jou le mun khat a kichondoh kit tobang dinmun a in koi jing u ahin. Hijeh chun, i gam i lei u huhdoh ding iti uva le panlah angai hin. Gal kap u te, aduda bol u te tina hipon hinla. Injo a, abul a kasei. Art of War, Art of War a Sun Tzu in asei tobang ahi. Know your enemy, na galte chu hechen in. Na galte itobanga hat u ham, itobang dinmun a ding u ham, ahatmo nau ipi um ham, ipi kibol le hatmo thei u ham, asupply line u, neh le chah, sil le chen, malcha pom, malcha mu, hoiya pat a kila u ham, ichan sustain jou diu ham, ti ho vel het masat ding, aban le ei le ei kive ding, ipi kanei am, galte hitobang ahi a le, kei a pat ipi um am, ichan kakap jou ding ham, ichan kapan den thei ding ham, kaneh le chah kanei ho hi ichan kidei ding ham, ti ho vel na, hitia het angai jin. Enemy, galte bou het na le, gal kijou thei lou, galte het chen ding, aban le ei le ei jong kihet chen ding. Hiti phat le hin, gal kap hi hahsa lou hi, ati tobang ahi. Ei le ei jong kihet chet ngai, kivet phat ngai. Kei a pat ipi um am. Tua hi, ichen khompi teu hiti ahi uva le, alou thei louva. Alou thei louva, gam le go thu ahi jeh hi, thisan hi long teitei hin. Gam le go hi pen le paper a kimo chai ji lou hin. India le Pakistan kidou jing hi ipi jeh a kidou ham na. Hiche hi gam le go thu hin. Bangladesh toh ina kidou jong gam le go thu hin. China toh tua abei thei lou a ikiboi boi nau jong gam le go thu hin. McMahon Line. Ale Nepal toh tu in ihung kiboi pan pan uvin. Kalapani, Limpiyadhura ti. Hiche ho, hiche gam a chun Nepal ten keiho ahi tiuvin, eihon India gam ahi tiuvin. Hiche ho Nepal te toh ihung kiboi pan uvin. Mun jouse, boina jouse, kikaptona jouse hi gam le go thu hin. Russia le Ukraine te jong gam le go thu. Burma sunga tulai tah a kiboina, kikaptona, PDF ho le junta ho gam le go thu. Ti ho ngen hin, eimite jong gam le go ngailu mi hiuvin. I gam i lei huhna dinga hi, alou thei louva poimo hi hung ngai. Apoimo te hung ngaicha ding ahin. Hiche dinga hi ipi ti ikigot uvam. Ipi ti ikisah khol uvam. Ichan inang jou diu ham. Ahilouva le, ichan ilut jou diu ham. Ti hi, tu phat a kigel pat ngai hi. Tua kahin sei lona hi, hiche ikigel, aphat cha ikigel louva. Ahi ding dola ina um louva ahile. Tumasang jep ma, Burma gam a, disenfranchise kiti na. Disfranchise ahilou le ipi ipi kiti ham. Agam mi hina kipe talou, agam mi hina kiladoh sah, Rohingya te hi ihung bah thei u hi. Rohingya te hi lakh 7 val jen. Eimite population sanga tamjo, Burma gam a pat a hin deldoh uva, Bangladesh a, hitia ho, mun le mol neilouva, gam le go neilouva, hitia cheng jeng u hin. Kei gel dan hile, they could have fought in time against anyone who is against them. Na, ti khat aumin. Eimite jong, aphat cha, igam ilei huhna dinga ipan khom louva ahile. Maban le Rohingya te ihung bah tei diu ham, ti jong kigel thu angai jin. Abanin, Sun Tzu lekhabu a pat a hetthei dang khat ipi ham tile. Na galte nahet chet ding, hiche keuse hilouva. Na galte galmi chu nanga dinga naloipha hi, hung hi ding ahi ti khat na. The enemy of your enemy is your friend. Tuhin, IM te politics, internal politics deilou jeh in ZUF ahung kiform in. ZUF ahung kiform chu hitia hung che che le, amaho sunga jong, keh ni ahung kiso uvin, keh ni lah khat te hi IM langa agalut kit uvin. Tuhin IM te manchah in ahung pang uvin. Hitia hi, thingnoi kiti hi permanent umlou a, keh le lu, keh le le, hitia keh le le a. Idea khat, politics khat, lunggel kibang a hin, hung pang khom ho jong alunggel hung kibang lou ji hin. Ahung kibang lou phat ule khat te hin a survive na ding uva. Masanga gal te hi jong le, khat te toh kigal te, gal masa te chu loi le pai a hitia aga kivoppi jiu ahin. Eimi te lah jong hi, ukeng ni te toh, ipi ham khat hung kiboi ding le, ipi ti diu ham na. 1993-94 lai, Haimila, ui in alohsa agane kit ti tobanga, eimite party khat IM te koma training gala, eimite mama hin dou, eimite, eimi thingnoi ho toh kidou, kikapto, mun jouse a hitia hi kitha kimatna thilsoh umdoh ti ho i um uvin. Datmo mo nam khat jong ihi jiuvin. Hijeh chun, tua hi kigel phatna, loi le pai pha sema, koi ham i galte gal, ti hi vetchetna. Adeh in, NSCN la dinga jong kelang ho, amaho jong hi phat sea eimite eina kithopi jing khat jong ahiuvin. Adang dang vang hi jole confidential secret le top secret a kahung lut kha them ti hi halkhat kei le kei jong kakifilter jep ahin. Tua hi restricted le unclass bou a isei u ahin. Hijeh chun, hethem utin, igam inam dinmun hethem utin. Alangkhat a ichan in boi jongle tumasang lamin Mizoram a Sairang chan a train ahung lhung tan. Chule, hiche Tedim Road jong repair and reconstruction nasatah in achen. Hiche hi lampi hi, eimite dinga neh le chah imacha boilouna thei khat hung hi ding ahin. Masanga Imphal langa ina lah sang uva jong thil ho hi hung man lhom jo ding ahin. Ahinlah, Kangpokpi lang ho le Saikul lang ho hi hung boi tah le, hoiya pat a resupply line che thei ham, ipi ham ti ho jong tua hi gel phat angai in, a last le achaina dingin episode masanga kana sei. Phat sea kigingsa i umna ding uva hi, long le ban tamtah i chan louna diuva hi, alom lom a tamtah tah chen khom hi hung poimo ding ahitai ti kahin sei nom e, kipah e.